Abo muri East African Community, muri The SYB Show, ibihe byose. Season ya kabiri, ikiganiro cya kabiri muri The SYB Show. The SYB Show yararonse akanya ko kuganira n'Umurundi, umwe mu Barundi basanzwe baba hano muri Houston, akaba ari umufundi asona impuzu canke umutayere. Twaraganiriye nawe, aratubwira kubijyanye n'umwuga wiwe, kuva aho yatangura gukora n'ubu aho bigereye, n'ivyo akora, nimba harabaye ihinduka. Ubu nawe akaba ari Egide Ndabazi. Ntuzutangwe gukurikirana iki kiganiro, kikaba ari icya kabiri muri ya season ya kabiri twababwira muri The SYB Show. Ni Steven Raphael na The SYB Show. Yes, ubumenyi bwariyongeye muri iyi myaka maze ndiko ndakora mu rugo n'aha hantu, ubona ko nyungutse ibitari bike. Hanyuma ubumenyi kandi bwiyongeye kubera ko ivyuma dukoresha, ibyo nkoresha ngaha biratandukanye n'ibyo nakoresha muri Afurika. Abandi bahaye ikaze kurumva ko benshi ngira ngo barabimenyere ngo Egide aratevye impuzu cyane, ntibikiri vya bindi. Bwarahindutse. Ubu byarahindutse, ubu byarahindutse. Urandeye kumunyenga.